Так, үтүө күннэн, үтүө киэһэннэн күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо уонна Элгээйи ТВ канал көрөөччүлэрэ. То бүгүн биһиэхэ биһиги депутаттарбыт, Ил Түмэн депутаттара Яков Ананьевич Ефимов, тутуу уонна ЖКХ сис комитетын председателэ кэлэн ыалдьыттыыр уонна биһиги биир дойдулаахпыт Андрей Юрьевич Николаев, контрольный комитет председателэ. Онон бүгүн бу Ил Түмэн депутаттара кэлэн бу республика 100 сыллаах юбилейынан араас тэрээһиннэр, араас үлэлэр бара тураллар уонна бу сокуон өттүнэн туох ылыллан, туох үлэ бара турарын билиһиннэриэхтэрэ. Онон то Ил Түмэн депутаттара биһиэхэ күн аайы кэлбэттэр. Онон бу түгэни туһанан үлэ-хамнас хайдах бара турарын билиһиннэрии быһыытынан уонна боппуруостарга эппиэттиэхтэрин сөп. Онон ити объявлениеҕа барбытын курдук итиннэ боппуруостаргытын WhatsApp-ынан или Zoom-нан биэриэххитин сөп. Раз-раз. Дьонон билигин тылы биэриэхпин баарабын. Андрей Юрьевич Николаевка, ол курдук Ил Түмэммит контрольный комитет сис комитетын председателигэр. Күндү Элгээйи олохтоохторо уонна Сунтаар олохтоохторо барыларыгар дорооболорум. Эһигини эҕэрдэлиэххин баарын бу ыһылга биһиги Хака сирбитигэр государственнай буолбута 100 сыл буолбутунан ЯССР Онно өссө этиэхпин сөп, Россияҕа холбоспуппут 390 сыл буолла. Бу күһүн буолуохтаах. Онтон бу ити курдук уонна өссө эҕэрдэлиэм этэ биһиги дойдулаахпыт Кириэстээх Михайлов Владимир Михайлович Владимир Путинтан илиититтэн туппут наҕараадатынан биһиги отон бары Сунтаар норуота киэҥ туттар киһибит. Өссө туох онно үрүҥ тунах ыһыах бу хаҕалан эрэнэн эмиэ эҕэрдэлиэхпин баарабын. Оттон Ил Түмэн этиэхпин сөп, бу 14-үскэ, от ыйын 14 күнүгэр бу хааскы сессия бүттэ. Онно пленарное заседание буолла. Элбэх 62 вопрос көрүлүннэ. Хаама улахан вопростара диэн биһиги Ил Дархаммыт отчета былырыыҥҥы үлэ түмүгүн кэннэ ону ютубка баардаххытына көрүөххүтүнэ Ил Түмэн ютуб каналыгар. Онтон сиһилии, онтон бюджетка уларыйыы улахан туох да буолбата. Тоҕо эттэххинэ, билигин бары көрөргө курдук санкция бөҕө киирэн барыта уларыйа турар. Холобура, ааспыт ыйга 120 хоккой буоллаҕына, долларыҥ билигин биоһэттээх дыл түстэ. Онтукабыт үппүтүгэр эмиэ баар дьайан сөп. Ону улахан уларыйыылар диэн күһүҥҥү бюджетка корректировка буолуо дии саныыбын. Онтон ол өттүнэн эттэххэ, биһиэхэ Сунтаар улууһугар этиэм баҕарабын, олохтоохторугар быйыл эһиэхэ быыбардар буолаллар, главалар. Онно үксүн ити хаамай элбэх хаччы киирэр федеральный бюджеттан диэн. Эһиги ол халааччы таларгытыгар ол үлэтин хатыыр дьону талаһатааҥ диэн. Тоҕо эттэххинэ, онтон элбэх тутулуктаах. Холобура, проектнай тэрилтэри кытта үлэлээн, чопчулаан, ону экспертиза аастахтарына биирдэ Москва бюджетыгар тиийэр, биһиги Минэкономикатын нөҥө, правительствотын нөҥө. Онно онно киирдэҕинэ эрэ биһиэхэ ити тутуу бөҕө бара турар. Дьиҥинэн, уонтан тахха объект баар. Уопсайа онтон сиһилии кэпсиэхпин сөп кэлин. Уонна аан дойду туругунан диэтэх санкцияҕа олоробут. Ону барытын өйдүөххүтүн наада. Өссө туох диэххэ сөбүй? Уонна биһиги кэмитиэппитигэр, ото бэйэм туспунан кырата кэттэхпинэ, урут мандатнай регламентный комитет председателя билигин бу кыһыҥҥыттан контрольный комитет председателя буоллум. Уонна өссө бюджетный комитетка киирдим. Уонна атын комитеттан таххаммын өссө тыа хаһаайыстыба комитетыгар киирдим член быһыытынан. Оннук үлэ бара турар. Тыа хаһаайыстыба өттүгэр үп барыта көрүлүннэ, үлэ барыта бара турар. Көрдүгү курдук зондировщиктар үлэлии сылдьаллар, ардах түһэрэллэр. Дьигинэн баһаарнай өттүнэн буолуохтаах диэбиппит даҕаны, онтукабытын дьигинэн тыа хаһаайыстыбаҕа көмөлөһөн. Тоҕо диэтэххэ быйыл баар кураан сыла буол диэн диэн тыл кэлбитэ. Ону истэммит ити зондировщик үлэлэтэ сылдьабыт. Илин эҥэргэ үлэлиир, онно манна даҕаны кэлэн үлэлиир. Ото көрбүт курдук мин биһиэхэ үлэлээбит председательбит Перфильев билигин манна ыһыахка ыҥыра сатаабыппыт, онтукабыт хатаммата, тоҕо диэтэххинэ көрөр курдук уже 15 баһаар буола турар Хаха иһэригэр. Онно кини барытын дьаһайар, онно иһититтэн миэстэтигэр сылдьахтаах, ол иһин кыайан кэлбэтэ. Ата кыадьыттар өссө биһиэхэ Никифоров Виктор Михаил Викторович кэллэ. Хасын ыһыахха бар буолуо Хонтаарга. Онно бастакы холбуйааччы Министерство Арктики холбуйааччыта кэллэ. Онтон бу кылгастык маннык билиһиннэрдим. Билигин тылы биэрэбин Яков Ананьевичка. Махтал. Үтүө кэһэнэн Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, Хонтаар олохтоохторо, биһи бу 900 километр айаннан, 13 чааһынан айаннан кэллибит Дьокуускай куораттан. Онон билэр дьон, элбэхтэ айанныыр дьон суол тупсубут дииллэр. Тан кыдьык асфальт суол элбээбит эбит диэн этэбин уонна бу түгэнинэн туһанан барыгытын үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибин. Биһи манна 2000 сыллаахха Сергей Зверев юбилейын ыһыаҕар кэлиэхтээх этибит, ону ити корона хамсыга туран бобуллан, дьэ бу 2 сыл тухары ыһыахтаабаккынан баран дьэ ыһыахтаан эрэбит, онон барыгытын бу олохпут хаҥа суола аһыллыбытынан өссө хатыланарынан эҕэрдэлиибин. Оннонтон хунтаардарга хунтаардарды халлыы дьон эбиккит манна цифровой куйаарга киирэн олороҕут мин бүгүн бу бастакы маннык камера ньиэр кэпсии олоробун Элгээни кытта кэпсэтэ олоробут диэн бу Гаврил Леонидович этэр YouTube каналынан таҕыстыбыт прямой эфир диэн онон Үрдээх интэриэһинэй көссүүһүү буолла диэммин мин бэйэбэр сыаналаан олоробун. Оннонтон түгэнинэн туһанан манна Элгээйи кэрэ аҥаардарын, кыргыттары, дьахталлары, эбээлэри, маамалары барыгытын 2022 сыл Ийэ сылынан биллэриллибитэ Ил Дархан, биһи республикабыт Ил Дархана онон барыгытын эҕэрдэлиибин, дьолу-соргуну баҕарабын, чэгиэн туругу баҕарабын, чөл буолун уонна дьоллоох буолун диэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Уонна ити ийэ сылынан сибээстээн өссө иһи билэҕит 2022 сылга бу республикабыт 100 сыла туолар. Онон онно сибээстээн биһи Ил Дархаммыт 2022 сылга төрөөбүт оҕоҕо сүүстүү тыһыынча эбии харчы биэрэбит диэн республикаттан. Онон дьэ элгээйилэр кытаатын ол туһанаргыт аҕыйах хонук хаалла быһыылаах, онон элбии турун диэн. Оннонтон ити Андрей Юрьевич эппитигэр холуура үлэ Бу биһи комитеппыт тугу үлэлиирий диэн эттэххэ, мин тутуу, ЖКХ уонна энергетика комитетын председателэ буолабын. Онон үлэбит-хамнаспыт түмүгэ иһин этэргэ дылы иһиллэ турар. Холлоро Гаврил Леонидович кэлэн көрсөн ыйыталаһар. Биһиэхэ Ил Түмэҥҥэ сылдьан ити боппуруостарга кэпсэтии буолар. Ону бу кэтэх дьиэни тутуу хайдыыта бары диэн аҕыйах хонуктааҕыта Ил Дархаммыт эмиэ ону хатылаан эппитэ, льготнай кредиттэри биэриэххэ наада диэн бу кэтэх дьиэни тутар дьоҥҥо. Оннонтон бэйэтин анал этиитигэр 2021 сылга ахсынньыга эмиэ этэн турардаах правительство, республика правительствотыгар сорудах биэрбитэ бу кэтэх дьиэни тутууга улахан оруолу ууруохтааххыт диэн. Онон Бу тыа сиригэр олорор дьоҥҥо саамай тоҕоостоох программалар диэн этэбин. Холобура, билигин бу Россия тугунан сельская ипотека диэн баар. Ону иһиэхэ эмиэ туһаммыт дьон баар буолуохтаахтар. Вот Гаврил Леонидович. Ол сельская ипотекабыт билигин халҕанан барыахтаах. Эмиэ 3 бырыһыаннаах ипотека кредитэ диэн буолар. Ити программалар оннон бу тыа сиригэр билигин благоустройство үлэтэ барар диэн. Уопсайынан бу Россия үрдүнэн ити программа хамныы турар. Онон бөһүөлэктэр тупсарыылара, бөһүөлэктэргэ уу, хаар, иһэр уу кэлиитэ баар буолуохтаах сылаас ситимигэр холбонуу боппуруостар туруохтаахтар. Онтон бу Хунтаар улууһа электричество, үрдүк күүрүүлээх электричество холбонон олорор. Онон үрдээх бар атын ити центральнай районнардааҕар үрдээх барыстаахтык олоробут диэммин иһини хайгыыбын, этэбин. Манна уот чаастатык барар дииллэр. Онто ити ремонт кэмнэрэ буолаллар. Онон биһи эмиэ итиннэ туруорсабыт. Бу Андрей Юрьевичтыын эмиэ Якутсэнергоны кытта хаста даҕаны прямой кэпсэтэн олоробут. Ононтон Якутсэнерго тэринэн уот барыытын олох аччатыахпыт диэн бэйэлэрэ эрэннэрэллэр. Итини этиэхпин баҕарабын. Бу олох-дьаһах кэми туоҕар ЖКХ-ҕа, холобура, котельнай тутуута билигин биһи республикабытыгар федеральнай фонда диэн бар. Фонд развития жилищно-коммунального хозяйства, содействие развитию жилищно-коммунального хозяйства диэн. Ол фонда нөҥүө ити хаарбах дьиэлэртэн көһөрүү программата бу биһи республикабыт биир хаамай үрдүк элбэх үбү Россияттан ылан туһаныахтаах 2025 сылга дылы 80 миллиард хаччыны Россияттан ол фонда нөҥүө ылыахтаахпыт. Уонна онтон билигин бу котельнайдар тутууларыгар, итии ситимэ тардыллыытыгар, иһэр ууга бу канализация диэн ити туттуллубут уу барыытыгар эмиэ үрдээх элбэх хаччыны ылан олоробут. Онно көмүскээн олоробут. Инньэ гынан котельнайдар тутуллаллар. Холобура, чистая вода диэн ити российскай программа баар иһэр ууга бөһүөлэктэргэ иһэр ууну хааччыйаан программата. Онно элбэх оборудование ылыллар. Бу Бүлүү хүннүгэр сытар нэһилиэктэргэ, улуустарга бастакы уочарат ити вопрос үбүлэнэр. Онно иннэ АЛРОСА ити үбүттэн эмиэ көмө хаччы киирэн диэн этэбин. Онно өссө онтон Гаврил Леонидович боппуруостар баар буоллахтарына биһи боппуруостарга эппиэттиэхпит. Онно Сөмүн эбии этиэм этэ. Билигин уларыы баа буола турар. Били МСУ местное самоуправление туһунан закон июньга көрүллүөхтээх билигин октябрьга көрбүттэр үһү федеральный туохтар госдумалар. Онтон өссө этиэххин баҕарабын аныскы ыһылга быыбар буолуохтаах. Билэргэ курдук Ил Түмэн киэнэ уонна Ил Дархан киэнэ. Бэйэм туспунан этэбин аныскы ыһылга мин эмиэ кыттар санаалаахпын. Эһигини бырахпаккабын. Эһигини тотон түөрт ыл уһа үлэлээтим. Төһө кыалларынан көмөлөстүм. Өссө да үлэлиэм дии саныыбын. Өссө туох уларыы диэн баар буолар. Билигин нарезка диэн баар ити туохтар избирательный округтар киэннэрэ. Онно эмиэ уларыы буолуохтаах. Ол гынан баран хыппаралара 35 округ 35-инэн хаалар. Онон бастакытынан диэн куоракка нэһилиэнньэтэ дэлби улааппыт. 10 сыл 10 сыл аайы көрөллөр ол нарезкалара. Онтукабытыгар куоракка өссө икки округ эбиллэр. Уонна ханнык эрэ иһиринэн билигин икки округ суох буолар, холбонорду. Оннугу пока хамыыһыйа үлэлии турар. Ону күһүн биирдэ бигэргэтэрбит буолуо. Итинник уларыы буола турар. Так, все пока эти курдук. Вопростарга отчаан. Ага. Тэр эти прямой эфир үлэлиибит, ол курдук вопростар киирбит буолуохтарына Владимир Николаевич этиэҕэ. Онон Тера Владимир Николаевич просто. Аха. Андрей Юрьевич депутаппыт, күндү күтүөппүт Яков Ананович здорово. Унтаар хиригер кэлбиккинен. Аха. Так, где-то балаһынньабыт кэлин уларыйда уларый буолар дии. А так бу бюджет хаччы киирэһинин ньиэп хына түрдээн Россия курдукка хин үчүгэй курдук. Он туох тиэханыгытый балаһынньабыт. Бастакы вопрос, он иккис вопрос бэйэбитигэр эргиллэн кэлэбит. Хунтаар улуһун то газификация киллэрбэтигит. Ким быһаарда итини? На каком уровне? Эһи быһаардыгыт ту правительство вот аҕа диэн. Тоҕо бу промышленнай оройуоннар киирдилэр. Ленскэй мин биибо Тоҕо кыаллыбата Андрей Юрьевич депутаппыт. Так, бастакы вопрос. Бюджетка туох буолан хөбүйден. Эппитин курдук хыана улаатта. Ол гынан баран курдук доллар курса отой түстэ ди. Холобура бюджетка көрүллүбүт курса хеттөнүс хоккобай этэ. Билигин бөөн этте. Итери ханна барара биллибэт күһүөҥҥү дылы. Ону иһин биир холобура бу бастакы квартал, икки квартал түгүнэн улахан хаччыл буолбутунан, онтон аныскы бу үһүс төрдүс кварталга хайдах буолара пока биллибэт. Холобура бары билэҕит биһиги хаамай улахан туохпут это алмаас хостооһуна. Ол алмаас выручката барыта долларынан кэлэр. Оттон нефть, нефть газ это биһиги үппүтүгэр эмэ киирдэ, уже долята үрдээтэ диэххэ сөп. Онно өссө чох киэнэ баар хостооһунтан. Ону эмиэ ити ыһыаны үрдүүр, ол гынан баран ити көрөргө курдук эһиги тугу көрөҕүт? Нефть ким диэтэй? Бренд диэн көрөҕүт. Онтон Уралс диэн баар. Биһиэнэ Уралс диэҥҥэ киирэр. Онтук үксэ Россия киэнэ. Ол сыаната аһара оннук үрдээбэтэх. Онтон хатыыр финансист дьоннор киирэн көрөххүтүн сөп. Профинанс диэн сайт бар. Профинанс.ру. Онно киирдэххинэ күн аайы бу хибилиин хантах сыана буола турарын онно көрөн ырытыахха сөп. Оттон куттал эмэ бар, конечно, ол үпкэ хаччы киириэ суоҕа. Дьоннорго үчүгэй буолар, доллар кыччаабыта. Ол гынан баран государствоҕа били үпкэ киирээһинэ көрбүт курстара кыччыыра эмиэ оттон кутталлаах оҕус диэххэ сөп. Оттон иккис вопрос газификация өттө Ил Дархантан аспыкка ыйыппытым, бэйэтэ кэпсээбитэ. Бастаан Ньурба улууһу киириэхтээх, отут сылга дылы. Ол кэнниттэн биирдэ Хунтаар көрүллүө диир. Пока былаан быһыытынан. Туойдаххына ити месторождение вот ыраах. Оттон бэйэбит газпытын хостурбутугар эмиэ бэйэт билэҕит билигин хаҥа геологоразведка бара турар. Ону промышленный хостооһун хаҕаланнаана отуту сыл да буолара буолуо дии саныыбын. Ол иһин тулуйуохха наада. Манна Николай Макарович Дороголорум. Туох бу тыа сиригэр уу-хаар киирэн дьабараннылар диигит. Наһаа ночооттоох. Биирдэ туалеттаатахпына биир биэдэр ууну кутабын. Эптэ, механически. Оттон куорат курдук буолбатах, аһаран учуоттаах баҕайы. Ону хайдах эрэ өссө туох тиллэрди, сылааһы кытта киллэриэхпит дии. Ол бытанан олорор нэһилиэк ээ туох ыалларга кыаллара да суоҕа да. Мин хатаан өйдөөбөппүн. Онон сибээстээн ити холобура Элгээйи курдук бөһүөлэккэ дьэ муҥутаан балтараа үччэ ыал баар буолла. Онуттан мин улахан дьиэлэри тутаттаатахпына хайдаар кыстыылларын курдук. Оннук токкуйдар бааллар дуу Ити бастакы боппуруоһум. Иккис боппуруоһум буоллаҕына ити арҕаа дойдулары кытта холобур Германияны кытта аллараннан суол аһыллыбыт дииллэр кырдьык дуо Баҕар не в курсе буолуоххут билбэппин ону бу аҕыйах хонно дии эппит оннук сурахтаххыбыт Ханна суол аһыллыбытын? Аллараанан суол Аллараанан диэн сир аннынан да. А, суол суол А, поеһынан иҥин да. Калининградка биһи дьоммут самолетунан эргийэн тиийэллэр. Көтөн. Муораны. Бастакы вопроска мин эппиэттиим. Уу сыаната ыарахан. Бу тыа сиригэр, холобура улуустарга отопление да, итии даҕаны уу да кэлэрэ субсидияланар. 74 бырыһыаҥҥа тиийэ субсидияланар. Холобура, биһиэхэ бу Элгээйигэ примерно 74 бырыһыан буолуохтаах. Субсидия ол аата холобура 10 тыһыынчалаах эн туттубут буоллаххына, өҥөнөн туттубут буоллаххына, эйиэхэ 2006 мөһөөҕүн эрэ түһэрэллэр. 74 мөһөөҕүн государство бэйэтэ уйунар. Ол иһин холобура итиннэ субсидия организациям коммунального комплекса диэн марын бюджеты эмиэ ыйыппыккыт. Республикабыт бюджетыгар ити үп түмүллэн бу нэһилиэнньэҕэ көмө биэрэр республика көмө биэрэрэ 27 аҥаар миллиард харчыга тиийдэ. Онон республика бу дьоҥҥо итии кэлэригэр, уу кэлэригэр 27 аҥаар миллиард харчыны бэйэтин үбүттэн көрөн олорор. Ити, ити субсидиям буоллаҕына эмиэ куорат сиригэр интиэн кыра өҥөтө, 40 бырыһыан. Ол ата холобура биһэлгэлэр куораттардааҕар элбэх үбү государствоттан туттан олоробут. А так ити итии ситиминэн кэлэр диэн бу отоплениеттан кэлэр ууну эттин да? Чааһынай дьиэни благоустройгында бодуо саҕалан кутарыһын алах диир. Тугунан туттаруу хайда чэпчэтиэххэ үһү диэн. Онто ити марын этэн харбытым ди чистая вода диэн программа киирдэҕинэ бу итии ситимин кытта тэҥинэн уу кэлиэхтээх централизованнай холобура котельнайтан уу кэлиэхтээх иһэр уу. Ол качествотын холобура Роспотребнадзор диэн бар. Олор эппиэттииллэр эйиэхэ дьиэҕэр краны арыйдаххына уу кэлэр буоллаҕына ол уу качествота эн ыстакааны тоһуйан баран иһэр качестволаах кэлиэхтээх диэн государство ирдиир. Ону толордохторуна эһиэхэ Элгээйигэ эмиэ ол итии ситимин кытта тымныы уугут кэлиэн сөп. Холодное водоснабжение диэн, ХВС диэн. Тарифын ааҕыахтара. Тариф ити уунан коммунальнай туохха өҥөҕө тарифа государствонан көмүскэнэр уонна государство ааҕан биэрэр, бигэргэтэн биэрэр. Ол аата холобура бу өҥө оҥорор коммунальнай тэрилтэ государствоҕа тарифын көмүскээтэҕинэ биирдэ оннук счет кэлэр. Вот. Ону холобура блин үксүгэр республика үксүгэр ГУП ЖКХ диэн бар. Иһиэхэ да оннук буолла. Ону таҥынан тэҥинэн чааһынай тэрилтэлэр эмиэ инник өҥөнөн дьарыктаналлар. Вот эти Николай Макарович туох диэн били биһиги чааһынай дьиэҕэ благоустройство киллэрдэхпитинэ бодобуоһунан куттардахпытына били уубут ыана ыарахан дии ол курдук куб куба 1000 курдук буолар биир куб 1000 ол аата буоллаҕына онтон куоракка холобур биир куб централизованный буолааны баша мөһөөгий мулу не мөһөөкүүрбэйи мулу ол иһин буоллаана биһиги маннык Яков Ананьевич эппитин курдук уубут сыанатын чэпчэтэр туһугар централизованный водоснабжение киириэн наада. Онно биһиги билигин проектирование үлэтин оҥоро сылдьабыт. Билигин стандарт проект диэн тэрилтэ оҥорон бу Элгээйини тулаччы кольцевой водоснабжение проега оҥоһулла сылдьар. Скважинаттан ууну ылыахтаах. Ол киирдэҕинэ централизованное водоснабжение бар буоллаҕына уубут сыаната түһүөхтээх куорат сыанатын курдук буолуохтаах. Водовоһунан таһарга ыарахан. Дьокуускай куоракка 5 мөһөх биир куба. Билигин. Иһихо икки төгүл ыарахан эбит 1000 диэн. Ити водовоһунан таһарга тарифы государство олохтоспот инне. Онно ол таһар киһи ууну атыылаһар, онно иһихэ аҕаларыгар ол өҥөтүн эбэн биэрэр буолла дии. Онон оннонтон иһи ол предприниматели кытта дигинэн кэпсэтэҥҥит туоҕун ааҕаҥҥыт ороскуотун ааҕан бэйэҕит үлэлэһиэххитин сөп. Ты Гаврил Леонидович эппитин курдук ти проект оҥоруохха наада, экспертиза наада, экспертиза ааһан баран федеральный бюджекка киириэххэ наада. Холобура эти Хунтаарга билин центральное водоснабжение оҥоһуллан эрэр федеральный бюджетынан. Билигин ото көрөргүт буолуо, Хунтаар хонуннарыгар таххарды. Маннык. Оҥоһуллан эрэр, бу киирэн эрэр, бу киирэн эрэр диэн көрдөрөллөр дии. Турбатар да. Федеральный фонда, ха. Вот эти водоснабжение гене биһи быйыл проект экспертизаны ааһан бүтүөхтээх, онон хүрбөтүө тылтан ити федеральный бюджетка чистая вода программа кириэхтээх диэн былааннабыт. Онон киирдэҕинэ, олор бу уу чэпчэтии үлэтэ барыахтаах. Так, манна ити вопрос... Германия туһунан кыратык этехпинэ, Германияны билбэппин, онтон атын сирдэргэ барых барарга мин көрдөхпүнэ, холобура көрөбүн, хол маннык дойдуга маннык барарга хайдах ханан барых Стамбулунан көтөллөр билигин барыта. Москва, Стамбул, онтон Стамбултан уже атын сиргэ. Хиринен, хиринен боппутахта буолаа. Тугунан өмөлөппүттүн били санкцияланнар көпөп буолахтара ди. Били Боинг уонна Airbus докторын барытын ремонт оҥорбоппут уонна төптөрү аҕалыҥ диэн барыта лизинг лизиҥҥа сылдьаллар үксүн. Хас аҕыһын бырыһан дуһуттан бырыһан хөмөлөттөр. Лизиҥҥа сылдьан барытын төннөрүҥ диэбиттэр. Ол иһин биһи хөмөлөттөрбүт вообще Россия эрэ иһигэр көтөллөр. Онтон ити Turkish Airlines онто бу туох оҥоро. Ону атын биһиги ол туохтаабыттарын иһин Россия халлаанын барын хабаас диэбит. Ол иһин омук көмөлөттөрө билигин Россия үрдүнэн көппөттөр. Ханнык да туох. Ол иһин ото бу санкционный херии буола турар. Онтон ону өйдүөхтааххыт. Херинэн пока оннук граница хабылла илик улаханнык. Ити дальнобойщиктары сылдьаллар, онтон Огама харахтаах, блин, нууччалыы нүмердаах эм буоллаххына, эҥин араас дьоннор бааллар. Биллэн турар, ол украинецтар да бааллар. Ону кинилэри хөбүлүү көрөр дьоннор эмиэ эҥин араас дьоннор бааллар. Ол массыынаатын адьытахтарын хөп, хайахтарын хөп. Ол иһин харахтаах. Манна ити вопростар киирэллэр, ол курдук бу маннык диэн ыйыталлар. Үөһээ Бүлүү муостата хаһан тутуллар? Бу паромнар бастакы уочарат хаайыстар ылаллар, кыра массыына үс-түөрт час турар, ону ити муоста тутуутун боппуруоһа ханнык стадия тиийдэ диэн. Проект быһыытынан билэрбинэн бу сылтан хаҕалыныахтаах. Уонна хүрбалта сылга бүтүөхтээх быһалаата. Точно билбэппин, точно примерно этэбин. Тойтахана уругунан көрбүтүм ол этиэм этэ. А так бу сылтан хаҕаланар. Владимир Николаевич өссө вопростар бааллар да киирэл пока оһохта. Уонна маннык диэн ити вопрос ыйыталлар. Биһиги Дьокуус атын улуустарга холоотоххо электроотопление олоробут. Холоор гааһынан оттон олорооччулар тыһылга улахан дьиэлээхтэр 8 тыһыынчаны төлүүллэр батта 5 тыһыынчаттан 8 тыһыынчаҕылы. Онтон чааһынай аты бу электроотоплениенан олорооччуларын 2 тыһыынчаттан хаалаанча 3 тыһыынчаҕылы. Ону дьигинэн биир өттүнэн үчүгэй. Ити перекрестное субсидирование халгыы уһуурдуу или хайдах булааннааҕый диэн ыйытылаһаллар. Вот кенеде. Вот кен онтон бу локальный диэххэ бу туох ити улахан Бүлүү гээһигэр олорор улуустар бу Хунтаар, Ньурба, Мирнэй ити олороҕутти чэпчэтиллии туокка субсидированный. Тигэр Леонидович эппитин курдук газпытыгар субсидия суох. Онон холобура бу итии ситимигэр эн холбоммут буоллахына газ гааһынан оттунар киһитээҕэр барыстаах курдук буолан таххаан. Тоҕо диэтэргин ити маарын эппитим дии 74 бырыһынан государство уйунар диэн тыа иһиригэр. Газка буоллаҕына субсидия суох эн төһө гааһы туттаҕын оччону эн төлүүр буоллаан дии. Оннук. Уот ситимэ холобура эһиэхэ барыстаах. Блин, бу тэҥнээн да көрдөхпүтүнэ уокка холбоноргут, уокка холбонон олороргут дьигинэ үрдээх барыстаах. Төлөбүр өттүгэр даҕаны, качество да өттүгэр буоллаа дии. Холобура, барынтан билэргит буолуо. Владимир Ильич Ленин бэйэтин туоҕар коммунизм это социализм плюс электрификация всей страны диэн ону. Дигинэ хайдыылаах дойдулар үксэ уокка холбонон олороллор. Уотун диэн онтон конечный продукт буолла дии. Бүтэһик гааһын буолла переработка. Итии ситимэ эмиэ конечный продукт кэлэр буолла диэхэ. Сразу итии кэлэр. Онон ити түөр или ситимэ или уот ити барыстах. Өссө этем эти биһиги опыт Вилюйскай ГЭСтан кэлэр. Но ГЭС Уотун сыаната дуу, эбэтэр ити газовай холобура биһиэхэ куоракка ГРЭС бар диэбэт да, ГРЭС-1, ГРЭС-2. Куораты ити Заречье улуустары барыларын тула турар улуустар барытын онтон газовай туохтан туохтур уоту биэрэр. Ол уота сыаналаах. Онтон ГЭС сыаната ол ону холоотоххо үс төгүл почти кыра. Ол иһин ити ГЭС уота холобура промышленностька анаан туттахтара дии. Алмаас хостуур дьоннорго. Ол гынан баран эбии мощностара улахан эбэт буолан бу Ньурбаҕа, Хонтаарга татталар буоллаҕа дии. Ол иһин кинилэр чэпчэки гына оттунан. Газ холбонтоххуна, конечно, безопасность өттүнэн атын арахсар холбонор хаама вопрос хотол буолаа дигинэн. Тойдаххына постоянно били авария буолар дуу, эбэтэр ремоннуллар дуу, эһиэхэ ол түргэн баата хойо аларбатта туох кутарайаатаргыт. Ол иһин куттан ааппыһылах. А так газ өттүнэн туохтур буолаххытына хылаасылар уонна электричество газовая станция буоллаҕына туох хыаналаах буолар. Оны техманап уу постоянно барар буолаады. ГЭС ну үчөйдү туттахха үйэтин тухары үлэлии турар уу круговоротун түбүгүнэн үлэлиир бу. Онтон гааһыҥ месторождениең хас да миллиард куб буолбутун иһин даҕаны хаһан эрэ бүтэр имбир. Хостоон, хостоон, хостоон баран биир месторождение бүттэ, онтон иккис месторождение бүттэ. Конечно, биһи үйэбитигэр буотаа буолу. Ол хиэннэрбит туу хаһан да үйэбитигэр хин би хаһан эрэ бүтэр. Онтон ууҥ постоянно буоллаа айылҕа тоҕо буоллаа энергията. Манна вопрос киирдэми. Ол курдук газовая заправка хаһан тутуллуон сөбүй онно холобуран ал государственный программалар игин тутууларга эмне үлэлиэ дуу диэбиттэр. Газовая заправка программалар бааллар, государственный программалар. Билигин бу Россия үрдүнэн холобура ити газовай холобура дойду президенэ Путин дэтэн турар. Билигин транспоры үксүн газка көһөрүөхпүтүн наада диэн. Оннонно ирдэбил туруоран турар. Холобура газ оборудованиетыгар техниканы холбуур буоллахына ити программа бар. Тоҕуһун бырыһыҥҥа субсидияланар диэн Газпром. Биһи региоммут Бу биһиэхэ газовай заправка аҕыйаҕынан сибээстээн сатаан ол программаҕа киирбэккэ олоробут. А так билигин биһи республикабыт правительство эти вопроска киирээри туруорса олорор, оннонтон бэйэҕит да көрөргүт буолуо дии. Холга иһин газовай заправкалар элбээн эрэллэр. Ити үлэ бара турар. Холобура, бу предприниматель газовай заправканы арыйан тэрийэр буоллаҕына, кини бу налогтан босхолонор, имущество налогуттан босхолонон олорор. Онно элбэх бу кредиккэ көмө хаччы кэлиэхтээх. Онон холобура газовай заправка арыныан баҕалаах киһи программаны бу предпринимательство министерствотыттан билсиэн сөп. Газка онтон инник көмө бар. Газовай заправкаларга, техниканы заправкаларга. Холобура билин дизельнай да техниканы газка көһөрүү бар, программата бар, онно бу бензиннен барар техниканы көһөрүү. Эти вопросы изучайдаабатым. Онтукам 2010 сылтан Путин бу газка көһөхкө диэн эппитэ ыраатта дигинэн. Ол гынан баран ити программабыт туо диэн безопасность өттүнэн пока быһаарылла илик, үчүгэйдик. Уонна туох өттө, холобура экономика өттө. Холобура элбэх ба газовай оборудование көстө массыына, газ заправка таҕайах, уочарат бөҕө. Онтон наоборот заправка баа турдулар, Онтон массыына аҕыйах буолаалар. Обслуживать гынар. Ону государственная программа эрэ буоллаҕына тэҥҥэ барар кыахтаах. Ону биһиэхэ Россия газовайынан оҥоһуллар раза хоботтон таххар массыына суох буолаах. Ото оннук таххар буоллаҕына элбиэтэ диэхнэ. Так, маннык диэн вопрос киирдэ. Билигин те публичный былаас диэн хокуоҥҥа туларыйыылар киирдилэр. Уонна те местное самоуправление реформата хаҕаланар диэн. Ону туох ити Ил Түмэҥҥэ үлэ барарый уонна туох ити уларыйааһыҥҥа уларыйыылар киирэн эрэллэр ити. Томсуу өттүнэн улахан уларыйыы болор Россия үрдүнэн. Онно туох боппуруоһа диэн он үчүгэйдик үөрэтэх Канада биһи туохпут комитет буолбатах ол гынан баран министрбинэн биһиэхэ холобура улус аат уларыйар онно фраза выбор буолуохтаах онно түөрт ньыма баар буолуохтаах уруккутун курдук норуот выбордыыр иккис вариант депутаттартан выбордыыр район депутаттарыттан район депутаттар бэйэтэ алалар быһалаата. Уонна үһүс вариант ким республика баһылыга икки кандидат ытар. Ол икки кандидаттан эһиги талаҕатты. Ох, нэһилиэнньэ район депутат тааллар. Үс ньыма, ону биһиги ол бастакы хокон Россия ылыннаҕына, ол үс ньыматтан Ил Түмэн талыахтаах. Пока ол хокон ылылар илик, ол иһин ханнык вариаҥҥа киирэрбитин пока быһаарылла илик. Андрей Юрьевич, бу эһиил балыыһа тутуута былааҥҥа киирбитэ дии. Тутуллар? Оты филиал ЦРБ диэн Элгээгэ тутуллуохтаах, аҕалыныахтаах. Балаҥҥа баар. Туохха туох диэн инвестиционнай программаҕа киирбитэ. Федеральный бюджеттан үбүлэнэр. Уонна өссө Хунтаарга второй туох диэн вторая очередь тутулла хааллахтаах. Сырбы гена. Потом били турусуппут ыраатта дегенен тоойдохан бэйэ муоста тутуллуор дылы биһиги бу элгээттэ туохпут тугу Ньурбаттан даҕаны Хунтаартан даҕаны быһыллан олоробут өрүһүнэн. Оту сайынан элгээйигэ биэхэ таас тутууларбыт оскуола кэнниттэн уох. Яков Ананьевич. Хаһан уопсай дьиэ тутуллан, эдэр үлэһиттэргэ, специалистарга кэлэллэригэр условия суох, честно. Ити эдэр специалистер... Кэлиэхтэрин баҕара буолан эрэллэр, кэнники кэмҥэ кэлиэхтэрин баҕараллар. Билигин Киев арыта аһар оннук куорат тиэбэ курдук. Биһиги эдэр специалистерге уонна ти программа бар дии, земский доктор, земский учитель диэҥҥэ. Итиннэ туруорсабыт, бу депутаттар, бу иһи туруорсар боппуруостаргытын хайаан да правительствоны кытта үлэлэһэбит. Аҕыйах хонуктааҕыта бу доруобуйа харыстабылын министерствотын кытта ити боппуруостарга кэпсэтии буолбута. Уопсайынан, мин бэйэм санаабар даҕаны онтон бу ити доруобуйа харыстабыла үөрэхтэһэн министерстволар эмиэ бэйэлэрин билиин холобура модельнай диэҥҥэ көһөн олороллор үбүлээһиҥҥэ ол иһин кинилэргэ ити үбүлээһиҥҥэ дьиэ тутуута дьиэни үбүлээһин суох ону буоллаҕына холобура бу муниципал нөҥүө муниципалитеттар нөҥүө ити боппуруоһу кыайыахха хэптиин биһи этэбит депутаттар онно бу нэһилиэк баһылыктара да ити боппуруоһу туруорсаллар онон Гаврил Леонидович ити боппуруоһу туруорсаҥҥын бэйэҕэр муниципальнай дьиэни тутуоххун сөп. А так марын эмиэ тэнэ харбыккыт иһи тыа иһигэр сырыттахпына киһи барыта бу куорат курдук элбэх үрдүк мэндиэмэннээх дьиэни баҕараллар. Онно бары бииргэ түмсэн олоруохпут этэ дииллэр. Хайдыылаах иргэ киһи барыта кэтэх дьиэҕэ уһайбалаах, чааһынай бэйэтэ бас билэр дьиэтигэр олоруон баҕарар. Ону биһи холура бу Дойду президенэ Путин, Владимир Путин этиитэ даҕаны биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев этиитэ даҕаны бу кэтэх дьиэ тутуутугар көмө барыахтаах, онно көмөлөһө государство көмөлөһүөхтээх диэн этэр. Онно онно биһи условия тэрийиэхтээхпит. Биһи ону туруорсабыт. Николай Макарович осайынан ити биһи өйдөөбөтү бастаан то хаддахиндик этиини этэн барда Николай Макарович бэйэтинэн диэт. Ону була кини өйдөбүлэ маннык эбит. Кыстык курдук диэн. Экономично бииргэ кыстаан баран вайбларбыт тарҕайыахха диэн. Отон ити биир өттүнэн холобура компактно маннык дьоҕус соҕустук турдаҕына биир улахан дьиэни аттыгар ол котельнайдаан иһин баран хааччыйар дигинэн боростуой остуоҕа трассан кыччыыр булла ити оннук курдук гынан баран Иһиэхэ билигин уоккут итиигит уотунан кэлэр электричество буотта дии. Хас биирдии дьиэҕэ спокойно тугу холбоотун да кэлэн олордоҕо дии, счетчиги холбоотун даҕаны. Онно иннэ улахан сүтэриигит суох. Только биһи дьиэлэрбит. Бу биһи тымныыбытыгар хорҕото хэп түбэспэт диэн этэбин. Проекторбыт сыыһа, дьиэлэрбит аһаҕас, аннынан үрэр, үрдүнэн үргүйэр диэбиккэ дылы. Оннук курдук, ону билигин энергоэффективнай мероприятиялары бу дьиэлэрбитин ыһылытарга ыытыахпытын наада, онно көмө буолуохпутун наада. Ону правительствоны кытта үһүбэлэһэн хас да проект оҥотторон турабыт. Сөп. Бу кэтэх дьиэни тутууга хайдах киһи дьиэни бу ол проекттарга рабочий проект диэн холобура олох хас метрэ турба хас диаметрдаах буолуохтааҕа, хас метрэ провод наадата барыта ол проекка киирэ сылдьар, түннүгүн халыҥа, истиэнэн халыҥа. Ол проектар иһити Алмаз диэн тэрилтэ баар дии Дьокуускайга. Ол тэрилтэ сайтыгар киирэҥҥит ол проектары талан ылыаххытын сөп. Холобура былырыын Бэс Күөл диэҥҥэ Горнайга баһаар буолта дии. Дьиэлэр умайбыттар. Онно отуттан тахха дьиэни республика чөлүгэр түһэрэн восстанови гына хаҥа дьиэ тутан биэрбитэ. Хаҥа технологиялара МХМ диэн. Ол дьиэлэр онтон быйыл этэҥҥэ кыстаатылар. Кыра сыыһаттан атын улахан претензия суох быһыылаах. Кылаас дьиэлэр, холобура инник дьиэлэр Анаабырга да тураллар. Анаабыр бэйэҕит билэргит курдук хоту дойду тыаллаах, күүстээх. Онон ити технологияларынан билигин дьиэлэр тутуллан эрэллэр. Ону билигин эдэр ыаллар да буоллун тыа иһигэр холобура дьиэ туттуон баҕалаах дьон ол саайка киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Ол проекты ылаҕыт, биһи бааннары кытта кэпсэтэн олоробут. Бааннар буллаҕына холобура бу дьиэ туттуон баҕалаахтарга кредит биэрэллэригэр ол иһиэхэ рабочай проектаах дьиэ проегын аҕаллаххытына онно сметата барта ааҕылла сылдьар, сыаната уурулла сылдьар, төһө хаччыны эн ол дьиэни тутаргар наадыйарын онно барта уурулла сылдьар. Инньэ гынан сүрдээх тоҕоостоох көмө диэн этэбин. Ити ото дьигинэн куорат дьиэтин курдук олор буолаха то биһи дьиэбитин благоустройга ыныахтаахпыппа дигинэн а так бу уопсай дьиэ диир буоллахха то биһиги переселение программатыгар ити эмиэ киирэн үлэһэ дьиэбит ол курдук 36 дьиэ переселенияҕа 36 квартира переселенияҕа киирэн турар ол үлэтэ 103 104 тылларга бу элгээйи киириэҕэ. Так, уонна ити балыыһа тутуута ити эмиэ депутаттарбытын кытта үлэлэһэн туохпут балыыһа тутуута инвест бюджекка киирэн турар быйыл проектирование бүтүөхтээх уонна эһиил тутуута хаалыныахтаах. Хаччыта уже икки сылга диэн былаанынан турар эмиэ. Салгыы боппуруостар өссө бааллар дуу? Ити 35 тыһыынчаны биэрбиттэр. Ынах төбөтүгэр. Ынах төбөтүгэр. Ынах төбөтүгэр. Ити дьиҥинэн үчүгэй. Ону икки сыл биэрдибит хватит дииллэр диэн баар дии. Кырдьык туһумуйа. То туохтара буоллаҕына били биричиинэтэ үөһэ элбээбэтэ дии. Икки сыл иһигэр элбиэх кубаппын. Биир Тоҕо элбэт элбэхтиллэр элбэтэ элбэтиҥ Былырыын холобура кураан буолбута дии. Онно ити кураан буолбутугар туохтан Амуртан от бөҕө тиэйдибит. Минсельхоз нөҥө Ону үбүлүү сылдьаллар. Онтукалара төбөҕө эмиэ дьайар буоллаа дии. Ол кыайан аһатар да отуҥ хокколаан хайдах төбө элбиэҕэй. Онтон дигинэн Никифоров Михаил Викторович этэринэн элбээтэ үөһү ахсаана. Ол иһин ити программа уже туох диэн положительный результаттаах дииллэр. Ол иһин ити программа хитэрэ бара туруоҕа. Ону улахан уларыы суох буолуо мин санаабар. Билигин тохтотор тохтотор былаан суох диэн правительстволар этэн тураллар. Ити боппуруоска биһи депутаттар эмиэ бөҕөйөх хонуктааҕыта ыйыталаспыппыт. Программа үлэлээн баран иһэр. Только хас да өрүттээх дииллэр. Сорох нэһилиэк 35 тыһыынчаны сөбүлүүр, сорох нэһилиэк сөбүлээбэт диэн баар. Онон хаһаайыстыбалар ити переработчиктар сөбүлээбэттэр быһыылаах үксүн, үгүс өттүн. А так бу кэтэх дьоҥҥо ити үрдэх эмиэ көмө буолар диэн. Онно өссө бии туруорсуу бар, 35 тыһыынчаны биэрин, онно өссө биһигиттэн үүттэ, үүттэ тутун диэн кэтэх дьонтон иннэ диэн этии бар. Ити от тейит былырыыҥҥы курааҥҥа кырдьык үрдээх элбэх оҕустарыы буолла бу сүөһү аһылыгар. Аҥаардас тиэйиитигэр эрэ республика миллиардтан тахха хаччыны билиин көрүөхтээх. Онтон биэрэ олорор возмещение диэн эмиэ субсидия диэн. А так оту сыанатын хаһаайыстыбалар бэйэлэрэ атыылаһаллар. Онон үрдээх күчүмэҕэй ыһыл ааста, былырыыҥҥы ыһыл. Онон хибээстээн холура биһи Ил Дархаммыт даҕаны, бу правительствобыт даҕаны билиҥҥин сир оҥоруутугар үрдээх элбэх бу внимание ууран турар. Уонна Ил Дархан хорудах да биэрэн турар. Ити мелиорация вопростарыгар хайыннарыыга. Аҕыйах хонуктааҕыта правительство председателэ Ньурба улууһугар кэлэн ити мелиоративнай систиэмэни көрөн мин бэйэтиттэн ыйыппытым туох дии санаатын диэн ону хайыннарыахпытын наада диэн бэйэтэ эмиэ эппитэ. Онон бу вопрос мелиорация боппуруоһа тыа хаһаайыстыбатыгар төннүө дии саныыбын. Михаил Викторович иһи биир дойдулааххыт урукку Сунтаар улууһун баһылыга эмиэ итиннэ бигэ эрэллээх мелиорацияны хайыннарыахпытын наада диэн бэйэтэ эмиэ былааннаах эппитэ. Алгыыбын. Туох диэн Уйбаан Пономарев диэн ити кыымҥа хоруйар киһи баар дии. Ити расчет бөҕөнү оҥорбут. Дьэ, хаманнык логически токуйдаатахха сөптөөх расчеттаах. Ону тыа хаһаайыстыбатын министерствота отой очкообтирательствонан дьарыгырар диэн. Биирдии ынахтан бэсти тыһыынча ыыты ыыр диэн отчуоттаан олорор диэн. Ону ити көрдөххө кырдьык быһыылаах, олох хымыйа дааннай биэрэллэр быһыылаах. Бииринэн сүүһэ аҕыйыыр, аны сүүһэ аһылыга аччыыр уонна хайда 5 тыһыынчаны ыахтара. Да, ити сөптөөх критика баар. Ону эһиэхэ туох диэн иһиллэрий? 5 тыһыынчаны биир ынахтан ыыр киһи Герой России буолбута. Герой труда России. 4 тыһыынча. 5 тыһыынчаны ыабаттар биһиэхэ. Хаха хэригэр хоох. Хаха хэригэр хоох. Ити сүөһү аһылыга, сүөһү үүтү биэрэһинэ аһылыгыттан эмиэ тутулуктаах, условияттан тутулуктаах буолла. Россия, Россияҕа Россияҕа холобура 12-лии тыһыынчаны биэрэр, киилэни биэрэр сүөһүлэр бааллар, хаһаайыстыбалар бааллар. 16 тыһыынчаҕа тиийэ биэрэр хаһаайыстыбалар бааллар. Биһи условиябыт, конечно, тыйыс резко континентальный диэн, онтон ити аҥаардас аһылыкпытын сүөһүнү аһатаары бу кураанах оту тиэйээрибит 1,5 миллиард хаччыны биһи республика төлөөтө. Сүөһүнү аһаттахпытына сүөһү буолар. Ол иһин сүөһүнү аһатарга эрэ миэстэтигэр аһылык холобура сенаж, зеленай корма баар буолуохтаах. Холобура сиилэс баар буолуохтаах. Үчүгэй битэмииннээх аһылык баар буолуохтаах диэн. Билбэтим, Ким ким инники ханнык инник дааннай истэликпин. Оннук дааннай ким биэрбитэ? Оннук дааннай суох буолуохтаах. Эбии халыынан тахара буолу. А, так Эбии халыынан аһыыр буоллаҕына тахара буолу. Ну, конечно, эти учетка контрол надо. То это кана то холобура булырын дуйлара алды. Зам министра хайбыттар хаҥаластарга хаччы берен сыыһа аахпыттарыгар истиэкки буолуот Оннук туохтар таххаллар. Ол иһин ити биһиэхэ тыа хаһаайыстыбаҕа ити 35 тыһыынча да биэрэргэ барытын контроллуохха наада, көрүөххэ наада. Ол сүөһүтүн сылга тириэрдибит туһуохту кыдьык баар дуо диэн ол хас ыалай ыһыдьахха наада буолар. Санаан көрүгүтүй? Онно өссө туохха аҥаардас контролга эмиэ хаччы барын барын. Онно сити үүт туттарааһына эмиэ вопрос буолар. Ол гынан ол да буолбутун иһин биһиги ол үппүтүн быспаппыт биэрэ турабыт. Туох усаха үлэлэһэр улус киэнэ онно барыта былырыын кэлэһэ дьуттар эди туохтар контроллар минсельхозтар бары кэлэн көрбүттэр. Конечно, ошибкалар булбуттара хорохторго, онтон ону көннөрөөһүҥҥэ үлэ барбыта. Манна вопрос киирдэ, ол курдук һылгыга, сүөһүгэ субсидиянан түспүт харчы нолуоктаныахтаах дуу или суох дуу диэбиттэр уонна отчуоттанар дуу, отчуоттаммат дуу диэн ыйыппыт. Отчуоттаммат эбилигин ол харчы. Нолуоктанар да субсидиялар или Налог? Налог Субсидия буолла. Возмещение затрат диэн субсидия налогтаммат. Сөп. Так, уонна туох диэн вопрос ыйыталлар. Уолбут барыта хаһан асфальт буолуой диэбиттэр. Уонна то бу десаппыт хаһан тутуллар, уонна то бу десап тутуутун программата билигин баар да диэбиттэр. Десап тутуутун программата баар. Холобура ити үөрэхтээһин министерствотын иһинэн оскуолалар тутуу, бу десаттары тутуу онон барар. Онон улахан реестр диэн оҥоһуллан турар. Элгээйи уол испииһэккэ эмиэ баар. Хаһыс турарын мин билин точно билбэппин гынан баран даннайдары барытын ыыппыт буолуохтаахпын. Ол даннайдар бааллар, онон открытай данные интернеттен булан көрүөххүтүн сөп. Элгээйи десата хаһан тутул ханнык уочаракка турара ол хурулла сылдьар ол реестргэ. Министерство образования бигэргэппит реестра бар. Билин эмиэ хаҥаттан реестр оҥоро сылдьаллар. Холобура тиэн рейтинговай диэн буолар батта. Гаврил Леонидович билэҕин. Элбэхтэ сылдьаҕын онно. Тоһуол туһунан эттэххэ, биһиэхэ федеральная трасса Вилюй диэн турабыт диэбит да. Ону көрөргө курдук хылай асфальт суолу элбээн иһэрди. Төһө кыллар онтон элбээн иһэ, онтон адьанар өссө онтукабыт. Хорох иригэр билигин нэһиилэ барыта маннык эбит. Бу кэлэн истэххинэ ол гынан баран Ньурбаҕа хөктүм. Ньурбаҕа барыта вообще барыта почти асфальт. Конечно, Ньурба кэнниттэн биһиэхэ дылы бу Ботумаайа дылы тиийэлик. Ол гынан баран аха Ботумаайа үрэҕэр дылы. Онтон нара өттө вообще үчүгэй ба хабыс саҥа асфальт уже сытар. Хас да километр. Ол иһин үлэ бөҕө бара турар. Ону федеральный программа то Бүлүү эрэ буотах буолаады биһиэхэ. Ленада бар, туох диэн бар этэ Колыма диэн бар. Онно барытын тутан эрэллэр. Туохтан үлэ бөҕө бара турар. Онтон республиканскай өттүттэн нам өттүн үчүгдүк оҥордулар быһылаах. Онно отон эһиги бөһүөлэккэ туолгут туох буолаады, уже муниципальный холл буолаады. Холобур ити Бүлүү куорат иһин көрө аппатта сылдьар дьоннор, онно иһирдьэ барыта бадараан, кыра массыына таһырдьыбат эт. Онтон таластаҕына көмүс көнө федеральная трасса хаҕылына. Ол курдук. Туохтан тул туохта федеральный дуу, республиканскай дуу, муниципальный дуу, ону ол хаччалаах туһуохту диэн. Оны хаччы көрөр дуу холга диэн. Ити десса тутуу кыртык этим. Ото биһи десаппыт били рейтинговый системанан то инники сылдьар хунтаар улуһугар. Уонна то быйыл туоҕун проегын эмиэ хаччы булан туохтаан оҥотторон бүтэрбиппит. Экспертизата ааспыта. 190 мөлүйүөнтэн таххалаах таас детсад. Уонна то быйыл бастакы этабын комплексное развитие сельских территорий диэн программаны ааспыта. Федеральный программаҕа. Онтон иккис этаба буоллаҕына ноябрьга буолуохтаах. Онон то онно аастаҕына бу детсадпыт хаччыта быһаарыллыахтаах. Халхыы. Так, ото бу аҕас эфири дьоннор көрөн олороллор, отучча киһи тиийэр. Отон биир өттүнэн прямой эфир бу ютубка көстөр үчүгэй, биир өттүнэн бу дьиэлэри олорон көрөллөр. Онон Андрей Юрьевич аҕыйах киһи кэллэ диэн хомойума уонна бу отучча киһи эрэ көрөн олорор диэн ама элбэх киһи көрүө, постепенно көрөллөр. Киһи көрүөхтэрэ аха бу хаалар, аха киирдилэр да көрөллөр, аха. Уонна боппуруостар бу баалар. Яков Ананьевич эмиэ олох уруккаттан дьэ биһиэ турар боппуруос бар дии би айылҕа музейа хаһан тутуллуой диэн олох дьэ уникальнай музейбыт хааларыгар тиийдэ диэн бу үлэһиттэр хуруйаахтылар хаатар кырытыга тэнкэһимэрэ бу. Правительство отчета буолар дии. Бу кэнники отчетка биһи астымматыбыт, ото ковид туа буолан били онлайн буолбут маннык экран көрөн олороммут манна туохтаабыппыт. Кэпсэппиппит. Аха, кэпсэппиппит, но хүр балтан нэһилиэгэ бартын бииргэ ыппыттара. Онон үчүгэй кэпсэппэтэхпит. Бириэмэ кып-кылгас этэ. Аа, кып-кылгас нэһилиэктэргэ бириэмэ 5 мүнүүтэ биэрдилэр Аха, онон үчүгэй кэпсэппэтэхпит. Аха. Онон ти эһиил бэйлэрэ кэлэлэрини или олох маннык Аа, кэпсэтэр буоллахха или олох нэһилиэккэ маннык отдельно урукку Таби эһиги представительный туохтах депутаттар хадыр олох. Народ кэллиннэ диэтахтаран тиридехуп булаат. Хэп, дьэ бузебит өртөннөбүт уонна вопрос ити ты хайсыбытыр өссө туох субсидия баара буолуой диэн уонна ити муостаны ыйыппыттар эми. Муосталар бу биһи ол чо оттугар чокылоппу бу бэйэбит устьяннар муостабытын диэн ыйыталлар. Муоста өттүнэн аспакка хаас Александр Костукиневска киирэ сылдьыбытым. Ону кэпсэппит, Сунтаар туһунан уопсайынан, ону муостаны эмиэ, конечно, кэпсэттибит. Ону туох диэн кэпсэтэ сылдьабын диир. Росавтодор кытта бастаан Үһэ Бүлүү, онтон иккиһин ити Кириэстээх аннынан муоста тутуохха наада. Миирнэгэ барар. Тоойдаххына киниэнэ былаан быһыытынан бастаан Бүөһэ Бүлүү, онтон Күндээдэ, онтон Устье, онтон туох буоллаа дии. Ону хөпкө этэр дигинэн сана көсөкүнүс тойтаххына ыннара ити миннеге барар хуул бар буоллаҕына тыа хаһыстаба да үчүгэй уже круглогодичне туох бар буолар буолаа дии. Хуул куораттан хэбэстээх Онно аһы таһарга даҕаны, он бэйэт хөмөрүтүн көтөргүтүгэр даҕаны аэропорт турар дьонно. Онно спокойно билигин бары онно манна көтөөрүгүт обычно Дьокуускайга бараҕыт. А так баардахха уже спокойно круглогодичный буоллаҕына моста бар буоллаҕына уже миннейинэн спокойно көтөр баханна бар. Уох, ол отпуска бараргытын этэбит. То ол тиэйээһин, конечно, логистиката ол поеһынан кэлбитэ оннук ордук буолаа, өрүһүнэн кэлбитэ. Музей боппуруоһа диэбиттэрэ. Чэт музей. То музей боппуруоһа бу үлэлэһэ ол курдук былырыын проектированиетыгар фонд будущих поколений ити Алроса хачыттан 3 мөлүйүөн көрүллүбүтэ уонна улуус фондатыттан эмиэ 3 мөлүйүөн көрүллэн билигин проектированиетын үлэтэ барар. Ото бу маны улуус дьаһалтата билигин үрүннээн ыытар. Онон то бу ааспыкка Ил Дархан кэлэ сырыттаҕына постановочный вопрос быһыытынан ити проектирование бүттэҕинэ музей тутуутун киллэрэбит диэн ити Анатолий Васильевич онно то биһиги постановочный вопрос быһыытынан ити киллэртэрэ сылдьабыт. Онон то пока хачытын боппуруоһа пока быһарылла илик ити проегын боппуруоһа хачыта быһарыллаачыр. Ити курдук. А так баҕар депутаттарга бии информация баара буолуо диэн ити ыйыталлар ол. Музей боппуруоһа дьиҥинэн ити бэйэҕит эппиккэ курдук турбута арааттый. Онно 2004 сыллаахха правительство бэрэссэдээтэлэ оччолорго Егор Афанасьевич Барыһап кэлэ сылдьан Дьокуускай куоракка көһөрөргө көмөлөһөбүн Онно Элгээйи музейа диэн ааттыахпыт диэн эппитэ. Ону мунньахтаан баран быһааран диэбитэ, Элгээйилэр бэйэҕит көһөрбөппүт, манна хаалларабыт диэн быһаарбыккыт. Кырдьык ити экспонаттар сүрдээх редкэй экспонаттар мин санаабар. Онно музей тутуллара наада диэн бэйэм этэбин. Онно туруорсуохпут даҕаны, бу Андрей Юрьевич да туруорсар. Ити тэҥнээн эттэхпинэ, Андрей Юрьевич билигин Ил Түмэҥҥэ биир хаамай туруорсуулаах уонна активнай депутат диэн этэбин. Бу Сунтаар улууһугар сүрдээх элбэх боппуруостары туруорсар. Ити маарыын эппитим курдук, аҕыйах хонуктааҕыта бу доруобуйа харыстабылын министерствотын кытта мунньахтааһыҥҥа доруобуйа харыстабылын министерствота отчуотугар Билигин бу модельнайга көспөккө олорор уонна хаамай улахан туохтан штаты кэһэн олорор бу Элгээйи сэлиэнньэтэ диэбитэ. Элгээйи балыыһата. Онон онон Андрей Юрьевич ити кини көмүскэлинэн пока тутан олороҕут дии саныыбын. А так дойду үрдүнэн ити хамнааһын баран эрэр. Холуура оптимизация диэн ааттаабыттара дии. 2019 сыллаахтан биһи ити боппуруоска киирэн олоробут. Онно үрдээх элбэх дьүүллэһии буолбута бу правительствоны кытта. Депутаттар биһи иһи бэрэстэбиитэлинэй органҥа быһыытынан хас биирдии нэһилиэкпитин көмүскэһэн кэллибит. Ол түмүгэр онтон бүгүн күннээххэ дылы ити детсадтарбыт даҕаны, балыыһаларбыт даҕаны улаханнык кыччаабакка олороллор. Оскуолалар. Оскуола боппуруостара үрдээх интэриэһинэй. Иһиэхэ оҕо тахсаана элбэх батта дии. 205 оскуола 270 миэстэлээх 275 миэстэлээх. Ити иһиэхэ эрэ буолбатах хорох сиргэ 220 миэстэлээх оскуолаҕа 120-ҕэ үөрэнэр. Ону ити модельнай диэҥҥэ көһөннөр оҕо ахсаанынан үбүлүйэллэр государство билигин. Инньэ гынан бу улахан дьиэни үбүлээһиҥҥэ содержаниета эмиэ кыччаан хаалар. Дьэ ол аахсааһына буолар биһи правительствоны кытта. Ол үбүн аччатымаарыбыт. А так бу республика бюджетыттан үрдээх элбэх хаччы бу туохха үөрэхтээһиҥҥэ, доруобуйа харыстабылыгар уонна ити олох-дьаһах обеспечениетыгар барар. Ити ЖКХ буоллун, марын этэн аһардым, үрбэһиттэн аҥар миллиард бу аҥардас дьон оттугунан тутталларыгар көмө барар, уунан тутталларыгар. Доруобуйа харыстабылын гиэнэ ааспыкка ааҕан хеттон миллиард курдук хаччы кэлэр, оскуолабыт киэнэ эмиэ биир оччо. Онон бюджеппыт үксэ социальнай направление барар диэн этиэхпин баҕарабын. Здоровье харыстабыла билигин куоракка онкология утары тохтуур улахан медцентр аһылынна онно туох кэтэ ити үрэх туох кардиология кардиоцентр эмэ аһылынна. Ити эмиэ барыта республикаҕа эмиэ кыттыспыт хаччыта. Ол иһин улахан биһиги олохтоохторго били ыраах Новосибирскайга дуу, Кореяҕа дуу баран Петербурга баран эмтэнэр курдук буотах уже манна бэйэбит хаҕа иһигэр эмтэниэхпит диэн. Уонна эрдэттэн ити туох оҥоруохтаахтар ити кыты бөҕө ыллыыппат да билигин. Дигинэ ити кыты туохха аналлаах ити онкологияны эрдэ быһарарга. Холобура, эрдэ быһаардаххына, уже балыыһа киирэн түргэн маада эпэрээссийэ оҥордоххуна тыынна хаалыыта бырыһына отой үрдүр. Биһиннэрэ холобура хаамыл куһааммыт диэн төрдүс стадия дьоннорбут кэлэллэр. Ону уже кыайан быыһаабаккын онтон. Ол иһин итинник онкология туга улааппыта үчүгэй, ол гынан биһиэхэ манна эмиэ онколог наада Хунтаарга. То билэргэ курдук алта бөһүөлэккэ билигин быраас да суох, фельдшер да суох. Онно эмиэ тонтуруосса сылдьабыт. Хайдах быһаараатын ону оҕолоргутун үөрэтэн дииллэр. Ону, конечно, туохтаан үбүлээн киллэрдибит оҕолору. Онтон хаһан бүтэриэхтэр дылы оттон күүтэр буоллахпыт да. Республикабытыгар ити доруобуйа харыстабылынан өттүгэр сүрдээх элбэх внимание ууруллар. Ити Андрей Юрьевич эппит кардиоцентрыгар билигин аан дойдуга баар саамай современный, саамай саҥа оборудованиелар кэлэн тураллар. Онно билигин ити онкология центра аһыллыа, онно эмиэ кэлиэхтээхтэр оборудованиелар. Ити атын Бу тас дойдулар доруобуйа харыстабылыгар ыытар үлэлэринээҕэр мин санаабар бу биһи республикабытыгар даҕаны бу республикабыт салалтата правительство Ил Дархан үрдээх элбэх болҕомтону ууран үрдээх элбэх көмө кэлэр ити өттүгэр. Онон биһи бэйэбититтэн эмиэ тутулуктаах дии саныыбын. Бу профилактика диэн баар бэйэн доруобуйаҕын көрүнүөхтээххин, көмүскэниэхтээххин. Ол, ол туһугар холура ити спортивнай площадкалар аһыллаллар, эдэр ыччаты спорка угуйуу наада, физкультура наада. Ити боппуруостарга онтон үлэлэһиэхпитин бэйэбит, бэйэбититтэн тутулуктаахха. Оннук. Манна маннык диэн вопрос киирбит. Санкциялар киирэннэн ити промышленнай тэрилтэлэр хачылар киирээһинэ аччаата, онон бюджеппыт кэлэр сылларга кыччыыра буолуо да диэн ыйыппыттар. Ону Санкция киирэн бюджеппыт кэлэр сылларга кыччыыра буолуо да диэн. Отон санкциятын биллэр буолаады. Хаста өрүттээх кинилэргэ да дьайар, биһиэхэ да дьайар. Холобура, алмааһы Америкалар атыласпаппыт дии сылдьаллар. Ону атын сиринэн киллэрэ сылдьабыт. Онтон нефть, газ өттүнэн нефть эмиэ газ эмиэ тут Европа ылбаппыт дии сылдьаллар. Түбэҕэ туох улахан мунньах буолбутабыттан Африкалар уже нефть ылыахпыт дииллэр, атын туохтар дойдулар. Кытай эмиэ көмөлөһө Ол гынан баран кини эмиэ бэйэҕэ өйдөөх. России только два друга диэбиттэрэ биир Александр Первый быһылаата. Это армия и флот. Оттон билигин биһиэхэ үс эрэ доҕордоохпут. Армия, флот и космические войска. Так что так. Если вопрос бар. Туох диэн? Аҕыс лайктаахпыт. 2660 подписчиктаахпыт. Анан постепенно мир көрөллөр маны. Так, бу туох диэбит? Бөһүөлэккэ киирэр федеральный трассаттан бөһүөлэккэ киирэр хуоллар били хайдах көрүллүөхтэрин сөбүй үчүгэйдик диэн били туох буолаҥалар. Хаар түһэр кэмигэр анньыллан быстыбакка аварийная ситуация үөскүүллэр, хайын буолаан ити та гармошка буолан хаалар оннук. Отон эппитим курдук хуоллар арахсаллар республиканскай буолар, федеральный буолар, муниципальный буолар. Эһи уолгут муниципальный буолар атта. Онтон Крыжиновскай кытта кэпсэтэҥҥит хайдаара туох быһаарсакытын надо дигинен. От итини быһааран биэриэм ити. Андрей Юрьевич эппитин курдук федеральный холл, республиканскай, районный холл уонна муниципальный холл. Муниципальный холл диэн бу холобур биһи нэһилиэк иһинээҥи холл бу олохтоох нэһилиэк көрөр биһиги. Онтон ити федеральный холлтан нэһилиэккэ киирэр холл бу район холла. Муниципальный. Ол аата ити холобур хоро өттүгэр уонна толоон өттүгэр барар холл ити районный холлар. Бу биһиэнэ то, конечно, бу буора састааба мөлтөх буолан ити стиральный доска буолаҥалар. Кыһын ыйга биирди, это уосайынан ыйга биирдэрэ грейдер маннык астары көрүллэр, ону холобур кыһын даҕаны били хотору хаар түһэригэр биир астарын киирбэт. Онно хайын ити стиральный доска буоларынан биирдэ астарбыта холобур туохтаабат. Таманна биһи дорожный фонданы кытта үлэлиһиччэбит ол курдук былырыҥҥыттан хаалаан ремонт үлэтин району кытта хаалаатыбыт. Манна техпроект диэн тэрилтэ билигин проегын оҥоро сылдьар. Ол быһыытынан ремонна, ремонна уонна асфальтирование үлэтэ барыахтаах. Дальнейшее районный холга онон итиннэ дорожный фонданы кытта үлэлэһэммит ити хаччытын проектирование булбуппут. Ол проега бүттэҕинэ эмиэ федеральный программа киллэрэммит ремонт хаалыныахтаах. Онон бу проект бүтэн, бу буолбут ремонна кириэхтээх тим биһи булан. Тон өйдөтөр гынамын, то тахына орохтор өйдөбөттөр болу. Биһиги үлтүмэн республиканскай бюджет баһарабыт. Ол улус бюджетигэр киирбэппит, муниципальный бюджетка киирбэппит. Конечно, ол были туох диэн это республиканский бюджеттен көмөлөһөн федеральный бюджет конечно көмөлөһө көрөбүт. Ну вот иһиджэ хайдах буолуон эти главаттан тулукта. Глава муниципалитет үлэт, оны улус үлэтиттен тулукта. Онно биһиги улаханнык жайбаппыт Илтүмэнтэн. Сөп, өссө вопростар бааллар да, уһуох да. Дьон туох диэн, ото биһиги бу депутаттарбыт кэлэн биһиэхэ вопростарга эппиэттээн, бэйэлэрин бу үлэлэрин уонна долгутар вопростарга эппиэттээбиттэригэр махтанабыт. Уонна то бу Андрей Юрьевичтин бу туох боппуруоһугар элбэхтэ үлэлэспиппит. Ити оптимизация да вопростара буоллун, бу бюджет да вопростарыгар буоллун. Онон ити балыыһабыт инвестпрограмма киирэригэр эмиэ бу Андрей Юрьевич даҕаны, Яков Ананьевич манна эмиэ өҥөлөөхтөр. То Яков Ананьевич ити тутуу вопростарыгар, ЖКХ вопростарыгар эмиэ араас вопростарга элбэхтэ сүбэлэһэбит. Уонна то депутаттар баар буолан элбэх вопростарбытын ыныраа быһаарсабыт диэн этэбит. Онон то депутаттарбытыгар түмүк тылы биэрэрбитин көҥүллээн. Ото күндү Элгээ олохтоохторо, Тар олохтоохторо бу YouTube каналы көрөр дьоннорго барыларга баҕарабын күүстээх кытаанах доруобуйаны, дьолу-хоргуну, бары үчүгэйдик дьоллоох буолуоххутун баҕарабын. Онно биһи хакаары хирин уонна Россиябыт хайдарын туһугар үлэ ыытарбытыгар, көмөлөһөргүтүгэр баҕарабын. Махтал. Махтал. Интэриэһинэй киэһэ буолла. Тиги Гаврил Леонидович эппитин курдук активно кыттаҕыт. Бу Гаврил Леонидович нэһилиэк баһылыктарыгар республика биир хаамай активнай баһылык диэн биллэр. Онон үчүгэй баһылыктааххыт диэн мин иһи истэн олордоххутуна хайгыыбын. Андрей Юрьевич Хунтар улууһун депутата буолан олорон эмиэ биир хаамай активнай депутат диэммин бэйэм сыаналыыбын. Онон мин Элгээйи күтүөтэ буоларым быһыытынан туох бар хамнааһыҥҥа көмөлөһө сатыыбын. Оннонтон бу бэйэҕит да боппуруостаргытыттан иһиттэххэ Уонна ити билигин аан дойдуну интэриэһиргээтигит, санкция диигит. Дьиҥинэн олох үрдээх элбэх ити боппуруос уонна хайдыы өттүгэр хамнааһын бэйэбититтэн тутулуктаах. Онон дьэ бу уонна билигин ити санкция диэн этэҕит бюджет кыччыа кыдьык кыччыан сөп ити өттүгэр уонна билигин продовольственная безопасность диэн тыа хаһаайыстыбатын бэйэҕит эмиэ этэн аһардыгыт бу киһи аччыктаамыан наада. Биһи аччыктаабатахпын онтон бэйэбит аһылыкпытын булунар буоллахпытына тугу барытын кыайыахпытын сөп. Онтон өбүгэлэрбит оннук олордохторо дии. Онон иһиэхэ чэгиэн туругу үлэлээн-хамнаан, эйэлээх буолун уонна сомоҕолоһун диэн этэбин. Онно барыгытыгар дьолу һургуна сүтүгүн. Хөп. Биһиги депутаттарбытыгар махтанабыт, ото биһиги биир дойдулаахпын Семен Максимович Березин эмиэ кэлиэн баҕарбыт, ол гынан баран ти атаҕына пэрээһилитэн кыайан кэлбэтэ. Онон кини эмиэ приветтарын тириэрдэр. Онон туох баар биир дойдулаахтарбытыгар доруобуйаны баҕарыы хайыҥ, уонна то халҕыы бэйэ-бэйэбитин өйөнсөн үлэлэһии хайыҥ диэн ыҥырабын. Баһыы болар.